Kur'an eser gozar terin kep tenha kelami ki düşünmeden de eser koya Kur'an. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gecenin içinde Peygamber Huda aleyhisselam Mekke'nin kaptanına varıptır. Namaz okuymana. O hem barya Kabe'nin galafının içine gidiyor yankı. Taşında köyne var. So zamanında bağımsız. Köynenin içine girip tabadraktan kulak atıp duruyor. Ne mi okuyor şey? Kur'an'ın müteessir oluyor Hazreti Ömer. أول وشيء إنكار الشكوى الحاقة نقية الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها سرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية هذا تمر غلغته فإذا نفخ في السور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه والعدمي كون نامي أمالي ارتي قيامات كني تغل نبرته فيقول ها قيغرجق هيدي قيغرجق اقرأوا كتابي علم من نام مقن إني ظننت أني ملاق حسابي من يغين مادي علم ثورة دير المكلك بالغ ديبتي الله تربطن أيدليا فهو في عيشة راضية بالراضي سلق دندقي دولجق قطوفها دانية ميولر جنة يقينجق بولجق ayrılacak ona kulu veşrebu hani'a bima aslaftum fil eyyamil khaliye alın in için hoş olun avval dünyadaki çeken rahmetlerinin kabalında ve amma men utiye kitabehu bişimali emma ol erkek ol bir dinani ki on nami amali sol eline verilse فيقول يا ليتني لم أوت كتابية ولم أدري ما حسابية يا ليتها كانت القاضية أي كاش كش الدنيا دي ölüp gidip de dinin motamda ya leyteha kânetil qâdiye ma agna anni maliye malım bana peyda vermedi heleke anni sultaniye huduhu fegulluhu Allah taraftan şoförün peşiman ol iki didin kucaklayıp oturan yerinde Allah taraftan elan olacak huduhu tutun şunu verecek fegulluhu dan şunu verecek irhamu bana rahmedin Hristiyanlar aytacaklar keyfe nerham keyfe erham ne yapalım ben sana rahmet edeyim ve sana erhamur rahimin rahmetmenu ben sana ne yapalım rahmet edeyim verecek إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون حضرت عمر غلطوا قرآن غلطوا فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم اشتاق لأن حضرت عمر أجيب شاعر شديدتي في غمرة أجيب شاعر ديتي في غمرة أخذ وما هو بقول شاعر دارل قليلا ما تؤمنون عادة ما نتريان أجيب بركاهن نتيا آدم يرون لكن نبليا أو بيغمر أخذ ديا ولا بقول كاهن ده كيف ده قليلا ما تذكرون نيردن قلترنا تنزيل من رب العالمين هذا تمر قط متأثر والب إذن والقيتيا قرآن إنسان متأثرتي ونعمت يلي بليان أهل باطل هر وقتا ترتيش وقتر وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون هر وقت أهل باطل ترتيب شيء برا ما وري آيتي الله نقول لغا ما وري هواية أن برا ما وري آدم يجاكو نعمل بل حقيقة تكنعمل وقال ولا ما أنك كافر لا شيء تعمل بس أنا مسلمان لا شيء تقول بيبين يروني يعرف قالوا وقال حقيقة أنه مسلمان وقال الذين كفروا كافر رأيتلر لا تسمعوا لهذا القرآن قرآن غلغف من والغوا فيه شبه لرقلان يلا كيف لرقلان orta şayat gördüm maksat neme لعلكم تغلبون umid bakıda piruz olarsan eğer bir adamın tanafın Allah dartsa hiç kim onu öçürmür asıl ki Xuday bilen bolmak asıl şey men molayın aşanahum olsun her bir takdir olsun Allah bilen qasam eğer biz Allah'ın yanında məqbul bolmasak sen gödedir şu hareketler gider mına şak etme kan hareketler bildirir eğer biz Xuday bilen doğurdurmasak eğer Allah'ın yanında bizim mesimiz bolmasa var o da gitmer Xuday bilen doğurdurandan sonra evine geçecek adam da olmaz
Hazreti Ömer yankını eşitip tavşaptır otam. O Müslümanlar Mekke'de katı zahmette heyveren yoş hicret etmeyen durdular diye. Peygamberin desturuna. Ol Habeşe karşı. Sonra Ebu Abdullah bint Abi Hasme diyen bir zenana adesi Leyla. Ebu Abdullah konyası. Adam ve Amir ikide birlikte yüklerini ağlap durdu Habeşe hoşak tuttu. Hazreti Ömer anırdan geldi. Heykelli adam hemişe kendilerini onu yencip veren adam. Müslüman mollağımsız deyip. Oğum gelene bir rahat çekiliptir şu akkelli. Oğum neme göçek kolyağımı deyiptir Hazreti Ömer. Ne göçmen deyiptir. Bir de gün verende sıkıntılıkla bilen, perişaniyle bilen, bettiyen işlemi bilen, göçmedik bilin çaremin neme. Hazreti Ömer bir gen kabayet duruşu da. İman getirmedik bu vakti. Allah yaranın olsun deyiptir. Allah yaranın olsun. Acayip da Hazreti Ömer Allah yaranın olsun deyip. Şimdi yakın gitti diye. Onun ne bil? Peygamber vatına kafirler, biz Müslümansılıkta Allah inanmayan mukadiyetler Peygamber vatına kafirlere. Yani, kafir Müslümanlar, Allah inanıyor takım bize. Allah ve Ebu Cehil inanıyormuşlar, Kur'an boyuna. Allah kimin kurun mu? Peygamberin atanın adı ne mi? Abdullah da şeyde mi? Peygamber Kudaysan dünyaya gelmeyken dünyadan gittir 25 yaşında diye. Peygamber Aleyhisselam'da 40 yıldan sonra peygamber oldu. 65 yıl önce şu adı Abdullah, Allah'ın bennetemiş. Allah, muhtemelen müşrikler Allah'ın yarı. Onun gurur yok ki. O şun ayda akının çıkıp gitti diye. O yüzden adamsa Amir geliptir. Beni anlatan yankı Leyla Ebu Abdullah dedi Amir yan Ömer geldi. Min giyini aldım şun reftarının yumşan yalak bizim şey sefere gideceğimizden Mekke'nin etber gideceğimizden göçük gideceğimizden narahat yalak so deyiptir. Kim? Ömer mi? Hattabın eşeği Müslüman olur. Şu Müslüman olmaz deyiptir. Hatta Ömer bin Hattabın oğluna. Hattabın eşeği Müslüman oldu diye aytırlar. Şu Müslüman olur, bolmaz deyiptir. Ama yürekler Allah'ın önünde. Hazreti Ömer'in cedelleşmekliği, vurmaklığı bir hakkına hak edeyince o düşünüşüne, ölçünsüne şu Mekke'ni behem vurdusu deyip Peygamber'e onu durup durdu. Tehlike bir niyeti yokmuş bennedi. Nihayeten Allah Tebarek ve Teala ne etti ya? Tevfik-i iman verdi.